Helo bawb, bore da i chi gyd. Croeso cynnes i'r gwasanaeth. Diolch yn fawr iawn i chi gyd yn ymuno ni eto y sil hwn. Mae'n hyfryd i gael eich cwmni chi. Croeso mawr. Gobeithio bod chi'ch gyd yn cadw'n iawn. I ni bron a dod i ddiwedd tymor y gwyliau, a rhyw dymor digon od yw i wedi bod yn dyfe. Pryn yw'r rhai sydd wedi mentro'n bell iawn dros yr haf, ond os angen i ni fynd yn bell, dwedwch, ond ydyn ni'n byw mewn gwlad brydferth iawn. Beth sydd yn eich denu chi yng Nghymru tybed? Y mynyddoedd neu'r arfordir? Y môr neu'r mynydd? Y mynydd sydd bob amser yn ynenu i. Awyr iach, llonydd, tawelwch a heddwch, yn hytrach na phrysurdeb glan y môr a sŵn y tonne'n torri. Ond bu'n bodlon mynd i lan y môr o bryd i'w gilydd. Ar yr amod nad oes rhaid i fi eistedd y traeth drwy'r dydd yn gwneud dim, dyw hynny ddim yn apelio o gwbl. Ildio i ymweld ar môr bu fy hanes i am ddwyrnod bach yr wythnos hon, ond nid i dreulio diwrnod ar y traeth, ond i gerdded ran o'r llwybr ar arfordir, lawr i Geredigion, gan ddechrau'n taith yn Llangrannog. A thra ar ein taith, dyma ddod ar draws y gŵr diddorol hwn. Wi wedi cwrdd ag e o'r blaen. Crannog Sant yw ei enw fe. Pwy oedd Crannog? Un o'r Celtiaid oedd Crannog, yn fab i Corin ac yn wyr i Ceredig, rhoddodd ei enw i Sir Geredigion. Ond fi wrthododd Crannog etifeddu'r orsedd ar ôl i dad, a gwrthod llywodraethu deheubarth Cymru. Ac yn lle, fe sefydlodd eglwys yr ardal rhyw bryd rhwng y blynyddoedd 480 a 530. Mae hanes diddorol iawn yn perthyn i Crannog Sant. Awn ni ddim ar ôl hynny nawr. Dim ond bodloni ar ddweud bod Pererin yn dod o bob man ato i yfed o ddŵr sanctaidd Ffynnon Fair, pen ucha'r fynwent yn Llangrannog. Fe benderfynodd Crannog adael yr ardal, a mynd yn genhadwr i nifer o lefydd gan gynnwys Gwlad yr Haf a Chernyw, ac fe fu farw yn Iwerddon. Wel, os gerddwch chi, fel y gwnaethon ni, i ben Rhip, uwch ben pentre Llangrannog,
Fe welwch chi'r cerflun hwn, y cerflun gwych hwn, o waith y cerflunydd Sebastian Boysen, o'r hen granog yn Llegadu'r Pentre. A wy'n credu bod y cerflun yn llawn symboliaeth. Y peth cyntaf ni'n sylwi gyda'r cerflun hwn yw bod cranog sant yn cario cloch ar ei wregys. Nawr mae cloch yn cael ei defnyddio i alw'r addolwyr ynghyd. Un peth rydw i wedi gweld eisiau yn ystod y cyfnod cloch hwn yw clywed cloch eglwys Abergwili'n canu ar fore Sul yn galw'r addolwyr ynghyd. Dyna yw pwrpas cloch mewn eglwys yn dyfe, galw bobl ynghyd i addoli. Pan bod cranog sant yn gwisgo cloch felly? Wel, am yr un reswm. Hynny yw, fe allwn ni ddychmygu'r hen cranog ar un o'i deithiau cenhadol yn oedi mewn man cyfleus, yn canu'r gloch mwyn denu sylw'r bobl ac yn galw'r bobl ynghyd i addoli. Ond os yw'r cloch yn canu, mae hi hefyd yn tarfu yn dyw hi. Hynny yw, mae clywed cloch y ffôn yn canu neu cloch y drws ffrynt yn canu, mae e'n gallu tarfu ar yr hyn i chi'n gwneud. Os dwi yn ystydu yn trio paratoi pregeth a mae'r ffôn yn canu neu gloch y drws ffrynt yn canu, mae'n tarfu ar ein ffordd i o feddwl. Mae clywed cloch yr ysgol yn canu ar ddiwedd gwers yn gallu tarfu ar y wers. Felly nad ydyn ni'n hoffi pan bod rhywbeth yn tarfu arno ni. Mae'n gallu bod bach o niwsans yn dyw. Pan i ni'n gyfforddus yn ein byd, does dim byd gwaeth na bod rhywun neu rhywbeth yn tarfu arno ni. Ond, mae Duw eisiau ni i darfu ar ein byd ni. Mae'n byd ni wedi mynd yn fyd cyfforddus iawn. I ni'n gyfforddus yn ein hunanoldeb, i ni'n gyfforddus yn ein balchder, i ni'n gyfforddus yn ein trachwant. Mae'r byd yn gyfforddus yn iawydd am awdurdod. Ac mae eisiau tarfu ar y gyfforddusrwydd ein byd ni. Gwaith yr eglwys ydy tarfu. Gwaith yr eglwys ydy tarfu ar gyfforddusrwydd y byd. Cyhoeddi'r byd, yr hyn nad yw'r byd yn gwybod. Yr hyn nad yw'r byd yn ymwybodol ohono. Cyhoeddi gwirionedd yr efengil i'r byd. Ond nid oes angen canu cloch yr efengil heddi i herio a gorchfygu pob system sydd yn annog anhegwch yn ein byd ni. I ni wedi bod yn rhy dawel am rhy hir yn ni, ac yn rhy ddiogel hefyd. Rhaid canu'r gloch heddi mwyn deffro a tharfu ar ein byd. Yn ail, mae cranog yn y cerflun hwn, mae e'n cario ffon hefyd. Ond sylwch ar y ffon. Mae'n ffon y bydden ni'n disgrifio fel ffon ymarferol iawn. Sdim byd sbesial am y ffon yma o gwbl. Darn o bren syml ymarferol. Yn union fel petai cranog wedi torri brigyn o goeden ac wedi chymwyso'n ffon yn wahanol iawn i'r ffyn i ni'n gweld mewn ffenestri lliw ac mewn cyrfluniau eraill sydd yn portreadu seintiau'r oesoedd. Y tuedd yw portreadu nhw yn edrych yn urddasol iawn ac yn seremoniol iawn hefyd. Yn cario ffon seremoniol. A'r ffon honno'n arwydd o ddylanwad ac yn arwydd o awdurdod ac yn arwydd o gosb ar un adeg hefyd. Ond nid ffon fel yna mae cranog yn ei dal fan hyn, ond yn hytrach ffon gerdded gwbl ymarferol. A fydden ni'n tybio bod cranog yn berson eitha ymarferol i ffordd, a'i fod o bosib wedi sylweddoli taw angen dwylo o ddardiw. Par o ddwylo parod i gyflawni waith ar y ddaear hon. A mae eisiau par o ddwylo ar ddiw o hyd yn does e. Wrth gwrs bod angen i'r efengil gael ei chyhoeddi. Mae angen lleferydd, mae angen llais, ond mae angen dwylo hefyd. Mae angen cyflwyno'r efengil mewn ffordd ymarferol heddi. Wn i ddim am eich profiad chi, ond yn sicr yn ymhrofiad ni, gwaith pobl
yn enw'r eglwys sydd wedi'n arwen ni at yr eglwys. Nid rhyw bregethu mawr nerthol a llanllyd, ond gwaith ymarferol pobl fyw, mewn act o ewyllus da yn enw Crist sydd wedi'n arwen i at Grist. Dyna fi'n gyfrifol am gynnau'r tân yna i. Ond gwir yw dweud hefyd bod y pregethu hynny ar addoliad wedi porthu'r fflam ffydd. Yn sicr, ond y cam cynta, Cristnogaeth ar waith ym mhobl eraill. Ymarferoldeb, cymwyn asgarwch, heilioni, presenoldeb yr eglwys yn y gymuned drwy ymrwymiad i helodau a thrwy actiau o ewyllus da. Ffon go iawn yw ffon Cranog Sant yn y cerflun hwn. Ffon sy'n arwydd o waith ac ymarferoldeb ac nid o awdurdod. A ffon y mae galw'n unig gofio amdani. A chofio mai drwy ein gweithredoedd ymarferol ni y mae Crist i weld ar ei orau yn y byd hwn heddi. A ffydd arall sydd yn amlwg yn y cerflun hwn o Granog Sant yw fod ganddo Feibl yn ei law. Beibl. Os arwydd o cad i hynny tybed? Wel, wy'n credu bod yr ateb yn gwbl amlwg. Wrth iddo deithio, wrth iddo fynd rhagddo ar ei bererindod, oedd gair Duw i'r sant hwn yn goleuo'r ffordd iddo fe, yn llusern i'w droed ac yn llewyrch i'w lwybr. Ond chi'n sylwi taw nid Beibl yw'r unig symbol Cristnogol sy'n cael ei bortreadu yn y cerflun hwn o Granog Sant. Oherwydd os edrychwch chi yn ofalus, fe welwch chi fod gan yr hen granog groes yn ei fag ar ei gefn hefyd. A mae'r groes yn symbol amlwg iawn hefyd yn dywi. Mae'n symbol o'n ffydd ni. Mae'n symbol sydd yn ganolog iawn i'n ffydd ni fel Cristnogion. Y groes a daflodd ei chysgod ar lwybr Iesu o foment y daeth yr byd hwn. A'r groes yr ydyn ni'n cael ei herio heddi i'w chodi. Wedi'r cwbl gweithred wirfoddol i'w codi'r groes. Sdim rhaid i ni godi'r groes a chario'r groes o gwbl. Ein penderfyniad ni yw gwneud hynny. A mae eisiau ni fod yn ofalus yn does rhag cymysgu beichiau bywyd ar groes. Nid croes yw baich. Fyddwn ni'n dweud o bryd i'w gilydd fod hwn o hwn neu hon o hon wedi cario croes. Cario beichiau maen nhw'n gwneud yn y cyd-destun hwnnw. Hynny yw mae beichiau bywyd yn dod i'n rhan ni heb i ni ofyn amdanyn nhw. Afiechyd a gofidiau a phrofedigaethau. Fedrwn ni ddim o'i hosgoi. Pwy bynnag i ni, a pha beth bynnag i ni, mae beichiau bywyd yn dod i'n rhan ni gyd yn ein tro. A mae rhaid i ni gario'r beichiau hynny, sy'n ni ddim dewis o'n ni cario nhw. Ond mae cario'r groes a chodi'r groes yn wahanol. Ni sydd yn dewis cario'r groes. Gweithred wirfoddol yw cario'r groes. Ond bod y groes yn ganolog i'n ffydd ni fel symbol eto, mae rhaid i ni gael y gair hefyd mwyn esbonio arwyddocad y symbyliaeth honno. Ac felly, wrth i Cranog Sant gario'r groes ar ei gefn, mae e hefyd yn cario gair Duw yn ei law. Fedrwn ni beth a deall y naill heb y llall. Ac fel Cranog Sant, mae'r naill a'r llall, y groes a'r Beibl, yn angenreidiol ar gyfer ein pererindod ni drwy'r byd hwn. Gyda ffon ymarferoldeb yn ein llaw, clwch yr efengil i darfu ar y byd, a'r groes a gair Duw yn ein cynnar ar ein taith, a'n rhagom ar ein taith yn enw Crist. Fod y mynydd yn galw, mae'n werth i ni fynd i lan y môr ambell i waith yn dywi, os daw dim ond i gael ysbrydoliaeth ar gyfer bregeth. Diolch yn fawr iawn i chi am wrando. Amen.
Gweddiwn. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd. Edrych arno ni nawr o Dduw, wrth i ni ymdywelu ger dy frondi. Cymorth ni arglwydd i ddod yn rhydd o afel pethau'r byd, i ddod yn rhydd o fwrlwm a phrysurdeb bywyd, ac ymdywelu ger dy frondi yn awr mewn gweddi. Diolchwn i ti o Dduw ein tad am gyfle i addoli di, ac ein bod ni yn ein gwahanol lefydd ar hyn o bryd, ac yn dyheu am gael dod nôl at ein gilydd. I ni yn diolch i ti am y cyfryngau modern yma sydd yn caniatáu i ni gysylltu â'n gilydd a chynnal oedfa gyda'n gilydd fel hyn. I ni'n dod ynghyd arglwydd i ddfoli di yn dad, mab ac ysbryd glân. Ac i ni'n diolch i ti o Dduw ein tad am dy gwmni di ar daith bywyd. Ar y byr undod hon yr ydyn ni gyd yn rhan ohoni. Ac i ni'n gwybod yn iawn arglwydd na fedrwn ni gerdded y daith yn iawn, ond i baid efo ti yn ei cherdded hi gyda ni. Diolch dy fod ti y tu ôl i ni yn ein hannog ni ymlaen. Wrth ein hymyl ni yn gwmni, ac o'n blaen ni hefyd yn ein harwen. Helpa ni arglwydd i fod yn ymwybodol o dy bresenoldeb di o ddydd i ddydd ac o awr i awr.
ac ar gychwyn wythnos newydd yn ein hanes ni, fe weddiw yn amdarweiniad di i ni. Oherwydd dydyn ni ddim yn gwybod beth bydd o'n blaen yr wythnos newydd hon arglwydd. Temptasiynau a dylanwadau a phob beth arall all fod ar ein llwybrau. Ond i ni yn gwybod nad oes rhaid i ni ofni'r un gelyn, ond i ni gerdded yn y gwmni di. Dilyned y gariad ni bob man felly. Doi dair atom ym mhob lle, a dylanwadau arnom trwy'r ysbryd glân ym mhob digwyddiad. Fe gyflwynwn ni'n teuluoedd a'n ffrindiau, a'n cymdogaeth, a'n bro, a'n cenedl a'n byd i ti mewn gweddi yn awr o dad. Gan gofio'n arbennig am bawb sydd yn wynebu oriau'r diwrnod newydd hwn mewn ofn a phryder a phoen. Yr rhai sydd yn gaeth i amgylchiadau anodd o bob math. Yr rhai sydd yn galaru ac yn hiraethu am anwyliad. Teina dadau'n dyner droson ni bob un. Am wel a phob calon drallodus ath dangnefedd. A defnyddio ni arglwydd i fod yn gyfryngau dosturi di yn ein byd ni. Maddau ni hefyd o dad bo bai a phechod yn derbyn, achos mae eisiau dy fyddeiant sy arno ni arglwydd. At bwy arall allwn ni droi? Pwy arall byddai'n bodlon ein derbyn ni fel yr un ni, ac eto'n dal i'n caru ni, ond ti dy hun. Maddau'n beia felly a helpa ni blyguth y wyllus di yn unig, i fod i'n anodd iawn gwneud hynny ar adegau. Diolch i ti arglwydd am y cyfle hwn o gael siarad â thi, wrandawr pob gweddi. Cyflwynwn y weddi hon, ynghyd â bob gweddi ddistaw a ddawydd glyw, yn enw ac yn heiddiant ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni. Oddi wrth y ddau ohono ni, da bo chi nawr tan y Sul nesaf. Hwyl fawr.